Frond ar c'hafed fresk, gant Mai-Ewen. Kouezhet un tommder pounner war o c'hêriadennoù hag er maezioù tro-war-dro. Pas van ur mouchig avel zoken evit distanañ an aer. Emañ ma mamm o ruilhañ he c'horf etre div renkadenn piz du hag o vountañ dirazi he zailhad hanter-leun. Ur voulenn. Stlejañ a ra he zailh hag he rer astennet ganti he divesker war an douar. Penaos eo-hi deuet a-greiz-holl ken tev, ken ront, a-greiz-holl ? Moarvat ne oa ket bet remerket ganin he doare o cheñch. Mousc'hoarzhiñ a ra, perlezennoù c'hwez o tiverañ a-hed he zal hag he divjod. Ha koulskoude, brav e kavan anezhi gant he daoulagad glas-neñv skedus en he dremm ken gwenn, daoust m'emañ beuzet e gor fin miz Eost. E penn kentañ ur renkad piz-du, e disheol ar vent bechez, e sellan outi souezhet. E penn pellañ e welan mamm-gozh oc'h ober he jestroù meilavel hag o kounnariñ. Poent deoc'h ehanañ ! Kit 'n em bakañ en ti. Amzer zo c'hoazh, dav din echuiñ ma renkad. Ar wirionez zo gant mammig evel-just. Ma ne zastum ket he holl fiz-du hiziv e vin re vras 'benn warc'hoazh. Ha marteze e vin nac'het gant ar c'hourater. Dalc'het 'm eus soñj deus ar fachiri savet evel un taol-arnev etre mammig hag ar gouraterez, ken e teu kompez dezhi koulskoude, diwar-benn piz-du kinniget re vras dezhi. Ne faot ket din kemer ho palionetezoù. Nac'het e vin gant un uzin. Ha skorjet mammig. Me 'gavo unan all ha ne vo ket ken figus e-keñver ma fellonetezoù. Ha kavet ur c'hourater all ganti. Marteze ne ouiit ket pegen prizius eo ar piz-du. Moaien 'vez da zastum ur c'hlazig arc'hant gant ma vioc'h ur plac'h digourdi ha kalonek ha ma c'houzañvit hep 'n em jalañ an heol re domm, ur barrad glav prim, un avel reter treitour. Hag ar voulenn da ruzañ atav he feskennoù e-ser bountañ he zailhad dirazi, hag a-greiz-holl. Oh madoù, madoù, me 'gred, me 'gred madoù ar wech-mañ ! Pet gwech zo bet lâret dija ganin ? D'ho ti ha d'ho kwele buan. Emaon o vont diouzhtu da di Marianne Stank da bellgomz. Petra erru ? Ma mamm komandet dezhi da vont d'he gwele ? Mamm-gozh o vont da bellgomz ? Da biv ? Met ne oar ket pellgomz anezhi. Ne oar ket galleg anezhi. Ha dre ar pellgomz ne vez komzet nemet galleg. Ma ne vijen ket ur plac'h seven ha savet mat, e lârjen, divergont evel ur paotr, emañ ar c'hoant o krabichat toull ho reer, respet deoc'h. Ur paz a-dreñv hag e taol mamm-gozh ur sell ouzhin, seizet dindan ma gwezenn bechez, hag e huch evel ur vaouez kollet he skiant ganti. Ket c'hwi diouzhtu da di Anna Kleuzbeuz, diouzhtu ! Ah, met ne garan tamm ebet an urzhioù taolet ruz war ma gorre, dreist-holl pa ne vez rezon ebet.